Bila kada ampih sakit jar sidin, mati malam ini sidin. Jadi bila parkir guring di situ pasti mimpi basah. Nah, ini nih. Oh, Tuhan. Hemat nih tuh. Kada sarana kakunding. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama ulun Rudi Restu Bumi di channel Rudi Restu Bumi. Dan kali ini ulun kedatangan YouTuber Banua jua, yaitu Guru Ahda. Ya, Guru Ahda ini YouTuber Banua Barabai, parak rumah jua kita, tapi beda desa. Nah, apa kabarnya, Guru? Alhamdulillah baik. Ya, alhamdulillah baik lah. Anu, apa nih, ada garing kah? Kada ada pang, tapi aku handak anu sedikit. Jadi kam tadi apa, YouTuber kah? YouTuber. Ya, mun YouTuber itu terlalu berat pang merasa aku. Apa gerang, konten kreator? Ya, YouTuberan lah kayaknya. Iya, ada sebenarnya YouTuberan. Sama, aku pemula jua gitu nah. Ya. YouTuber pemula, konten kreator lah sebutannya. Kam begawi di sebuah perusahaan ya lo, perusahaan tambang. Nah, kita kada usah menyebut di mana. Alhamdulillah masih jadi buruh untuk saat ini ya lo. Ya, kena munnya kam sebujurnya bekeluarga sudah belum? Sudah, sudah bekeluarga. Sudah? Sudah. Bini orang mana gerang? Biniku orang Barabai. Orang Barabai. Ditinggal di mana? Di sini kah empat? Di Barabai. Oh, bediam di Barabai. Oh, berarti tulak begawi bulang balik. Kalau dulu bulang balik mulai Barabai, tapi kan pas lagi ada apa, pandemi corona nih kada boleh lagi keluar dari jalur kan, jadi harus di sana. Jadi kam tinggal di situ, bini di Barabai. Berpisah kisahnya nih. Oh, kisahnya bapisah. Iya, kisahnya bapisah bujuran. Ada pengalaman menarik apa di gawian nih selama begawi? Ya, kalau pengalaman, artinya pengalaman yang dari, pengalaman dari segi apa dulu nih? Pengalaman yang menarik tuh maksudnya kayak ini, yang ditamui saat begawi itu kan di hutan nih. Iya, iya. Iya, kan di hutan. Kalau nampak suah, anu, baroko, baroko dulu, likit ha roko. Likit ha roko. Kalau ya ada pengalaman yang lebih menyeramkan di hutan, kan biasanya nih bila kita ke hutan malam-malam begawi, tetamui pasti hal-hal yang gaib gitu dah. Apakah hantunya sama lawan di banua kita yang di Heruyan ini? Mungkin ya bujur pang lo, nang ngarannya begawi di gunung lah, di hutan ya kan. Mang kejadian-kejadian kayak itu sebetulnya banyak pang, kada dari aku aja gitu kan, dari kakawanan aja banyak jua. Cuma ini yang dari kisah Kisah saurang ya, pengalaman saurang ya. Sebelumnya kejadiannya nih, bekisah kejadian yang hanyar aja gitu nah. Iya, yang hanyar tadi. Jadi kejadian ini mungkin karena salah aku jua pang gitu kan. Kenapa? Kan di gawian tuh kada boleh berokok nih. Kada boleh berokok, jadi ya aturan kan, karena aturan ya aturannya, cuma karena berokok nih tetap ya berokok kayak itu nah. Tapi kada menampakkan, artinya bersembunyi gitu nah. Aku handak berokok pas hari itu tuh. Apa, masuk aku ke WC, berokok aku di WC kan, berokok, berokok sambil berdiri, padahal kada apa-apa kan, berdiri berokok. Kenapakah aku tuh maka menyambat dasar setan nih jarku dalam WC itu nah. Dasar setan nih jarku. Kenapa waktu menyambat itu teh? Tesambat apa? Ada melihat sesuatu kah? Tesambat dasar setan atau apa? Kada apa, kada tahu jua. Tesambat. Tesambat dasar setan nih jarku. Pak jarku kayak itu kan. Sambil berokok berdiri. Ada kawan kah? Kada ada jua? Kada ada. Habis itu tuh keluar aku, keluar. Habis keluar tuh pas orang ajan kan di masjid, masjid di sana kan. Ajan, jadi aku bawudu aja gitu, bawudu. Habis sembahyang, tuntung sembahyang keluar, Iya, iya. Pas handak duduk, tanganku ni sakit. Nah, sakit. Jadi, nah, jarku merasa ini kenapa jarku tanganku ni sakit. Tapi sudah ya, habis itu udah bulik, bulik malam kan. Sampai isuk tangan ni masih sakit tuh teh. Habis masih sakit kan. Jadi aku tuh mengingat-ingatakan gitu nah. Apa jarku tanganku ni jadi sakit kan. Tamakan apa misalnya? Tamakan apa gitu kan, tamakan hintalu ayam kan, tamakan apa kan gitu kan. Tamakan pamantang kali. Habis itu ku ingat-ingatakan, perasaku aku bekas mahantam urang kadada kaytu nah, tasisilahau. Tapi sakit banar gitu. Sakit banar pang kaytu nah. Di pergelangan kah, di tangannya? Nah, di sini pang. Oh, sini. Kayak bekas tajamak apa gitu lah. Padahal kadada bekas apa-apa. Ku ingat-ingatakan. Lalu aku ingat kejadian di WC itu. Nah, dalam hatiku mungkin gara-gara itu nih. Jadi pas aku bagawi hari isuknya kada tahan lagi aku kesakitan tangan. Jadi aku tuh minta antar bulik. Nah, minta antar bulik, habis itu diantar bulik. Habis itu handak beurut nih kisahnya. Beurut. Jadi jar tukang urut, napa gerang kisahnya tangan ikam nih, jar sidin. Pasti handak tahu tukang urut. Handak tahu. Jadi, oh, kisahakan aja, jarku, paman ai, kadada apa-apa, bekas menghantam orang kada jua, jarku kan. Timbul-timbul sakit. Ingatakan pang sidin ada apa lah, lalu kukisahkan masalah itu kan. Malihat kira-kira pamannya tuh. Jadi jar sidin, masuk halu jar sidin kan, duduk, duduk ai. Mbah itu dijapai sidin tanganku nih. Dijapai wara kada diurut, kada, dijapai aja kasakitan dah aku. Tajapai wara itu nah. Gitu. Melihat pang sidin kan, tunjuk ya tangan, menjapai sidin kan. Sakit. Ih, kasakitan aku. Nah, kenapa nih sidin kan? Ya kada tahu mana, jarku. Aja duduk aja. Habis itu maambil sidin ke lamari kan. Ke lamari maambil botol minyak. Nah, mungkin minyak apa kada tahu. Lawan kapur. Nah, habis itu ya sebelum itu sih ada pang yang dibaca sidin gitu, cuma kenapa yang dibaca kada tahu. Iya. Habis itu dikasayakan sidin apa minyak tadi tuh kan lawan kapur. Jadi rasaku habis dikasayakan sidin tuh rasaku rasa bejalan sakit itu nah. Asa naik ke awak. Iya, rasa bejalan sampai ke katiak nih kan. Kayak apa? Penyakit tuh bejalan, berpindah kayak itu kan. Udah, sudah aja sidin kan. Tuh masih sakit lah. Masih sakit. Jadi jar sidin mbah tuntung itu tadi tuh, nah jar sidin, tangan ikam nih jar sidin, bilanya habis maghrib apa masih sakit, bila kada keluar aja sidin, bila kada ampih sakit jar sidin, mati malam ini sidin. Wah, takajut aku. Jadi hadang, tangan tuh. Tangan tuh. Mati. Ya hadang man jarku kayak kan. Stroke, kayak model kayak stroke tuh. Hadang, genai lagi leh. Hadang man jarku dulu. Maksud mati ini aku kah yang mati jarku. Takajut. Takajut aku udah kan dia mati gitu lah. Jadi jar sidin, kada ikam kada jar sidin yang mati. Nih orang yang di dalam tangan ikam tuh jar sidin. Artinya bila inya handak bertahan di situ jar sidin kada keluar, mati inya malam ini jar sidin. Jadi terserah inya aja memilih handak. Modelnya sidin tuh maucapi tuh jua. Maucapi langsung di situ ya kalau iya kan. Di sini mun handak inya bertahan di tangan ikam mati sidin malam ini. Amunnya kada handak sakit. Merinding aku nah. Amun kada handak sakit sidin nang dalam tangan ikam tuh keluar. Paling malam ini sidin keluar am inya. Munnya kada handak mati jar sidin. Aja jar sidin ikam bulik ha. Kada apa-apa lagi sidin. Insya Allah jar sidin malam ini ampih aja jar sidin kan. Dah bulik aku. Bulik saya sampai malam. Sedangkan sidin kan menyambat habis maghrib. Habis maghrib. Habis maghrib sidin ampih aja sidin kan. Sampai malam jam 10 malam aku masih kesakitan tuh. Masih kesakitan bebanyuan keluaran banyu dalam tangannya. Bepaluh kah modelnya lain lah. Model kayak paluh cuma di sini aja. Di sebelah ini kada ada. Kada ada. Jadi ku telepon sidin nih kan takutan aku nih. Ku telepon sidin. Ya apa aja sidin kan habis ku telepon tuh. Kenapa man jarku tanganku nih bertambah sakit. Malah keluaran jarku banyu di tangan. Ada jar sidin guring-guring aja sidin ikam. Kayaknya ikam bangun guring ampih aja sidin. Nah, jarku dalam hatiku mana guring-guring aku kesakitan kan. Katur ya lo. Jarku kada kawa guring dalam hatiku nih aja aja mana makasih dulu kan dah aku tutup. Habis itu ya malam itu tuh sekitar sejaman lah kan hanyar mau tuh guring. Habis itu kada sadar kada merasa apa-apa lagi sampai subuh bangun guring pas subuh tuh nah. Jadi aku tuh asa aneh tapi nyata pang. Pas aku bangun guring itu dasar kada ada sakit apa-apa lagi kam. Hilang aja. Hilang kayak biasa. Kawa aja digerakan aja. Kayak biasa kayak kada ada apa-apa lagi. Nah jadi ibaratnya kan ini kejadian tuh ya aneh tapi kenyataannya kayak itu. Tapi ini seorang mengalami. Kenyataan kan kayak itu. Disambat gitu nah. Kada ada ketika seorang mengalami. Iya. Percaya kada percaya ya kada percaya aja kan tuh nah. Jadi kayak kakawanan berkisah aku kisahkan kayak itu jadi terserah. Itu sidinnya tadi rancak kah maobati kakawanan jua nang modelnya kana kayak itu jua. Kayak sidin kita sebutannya kana ya lo, mun kita di kampung nih kana aja. Kayak sidin tuh kan setahu aku sidin tuh memang paurutan gitu kan. Ura, ya bila apa alhamdulillah orang-orang yang kepada sidin tuh kayak stroke atau apa misalnya ampih. Ampih terus gitu nah artinya kan ya bagus itu lah. Di resito juga. Bagus lah kayak itu kan. Oh. Jadi banyak orang aku dahulu tuh pas taimbai aku beurut tuh ada juga orang kada kawa bejalan 4 bulan dah kada kawa bejalan bu kada kawa digerakan batisnya. Di daerah mana gerang paurutannya? Di daerah di Barabai. Di Barabai juga. Di Pacukungan. Di dalam lah. Ya ada juga di pinggir jalan. Di luar juga lah. Di pinggir jalan di pinggir jalan. Kukira yang di sini yang di apa ngarannya di apa Banua Kupang aja. Kukira di dalam sini. Atau di pinggir jalan raya aja. Oh, kukira jadi jalan di Taal sini, Murung Taalnya kan ada juga gitu nah di situ. Jadi banyak leh jua kejadian nang kakawanan pang pengalaman suah tatamui kakawanan nang lucu misalnya aja diganggu orang kah misalnya ada napa. Jadi Ada jua kan kejadian di itu tampatnya tuh modelnya mun di tampat parkiran kaytu kan, khusus parkiran gasan begawi malam, jadi parkiran Karyawannya. Parkiran di sana kaytu kan, parkiran alatnya nah. Ya, alat. Jadi alat. Bila jam 12 malam tuh kan ya istirahat sampai jam 1. Jadi kan parkir guringan di situ. Jadi ada di tempat sebuting di paling hujung tuh nah. Jadi bila parkir guring di situ pasti mimpi basah. Nah, ini nih. Jadi siapa yang parkir di situ pasti temimpi didatangi binian langsung. Soalnya kada kawa memilih kah parkir itu? Kada kawa pang, nang ngaran ceponya siapa yang bedahulu masuk, sarah ai parkir di mana kah. Nah, jadi Pas bila tadudi di situ. Tadudi kada kawa ai ya, kalau di mana parkiran yang kosong di situ kita masuk. Tapi itu kada rahasia umum lagi lah pasti. Pasti maksudnya? Oh, nih misalnya aku begawi situ. Ikam parkir situ, aku tahu ai pada situ pacangan mimpi. Iya kan, jadi kayak ini. Jadi ada kawan yang di situ bekisah inya nih. Bekisah, jadi kan ada yang penasaran. Mencobai. Mencobai. Habis dicobai itu dasar bujur aja. Aduh. Jadi habis itu pulang. Maka hakun. Jadi aku nih kan mendengar kisah beberapa kawan. Jadi penasaran jua aku nih. Umpat jua. Gini kan ini penasaran dalam hati aku, malam besok aku bedahulu parkir ke situ, aku dasar handak aku cobai gitu lah. Jadi aku tuh beristilah apa, menyetel waktu kayak itu kan supaya aku tuh bedahulu parkir. Ya, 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 ya. Jadi aku masuk pertama, parkir aku paling hujung di tempat itu tuh. Jadi dah parkir. Guring situ. Guring. Guring sekitar setengah jam kira-kira guring. Dasar bujur tamimpi didatangi bibinian, bungas biniannya. Jadi ya mah. Tapi tahu ai kita sadar bahwa itu mimpi lah. Kada asa kaya nyata ai lah. Asa kaya nyata ai kan kita guring tuh. Ya kaya apa kita mimpi tuh kan. Datang binian kan, ada mimpi tuh, datang binian bungas. Membawa. Kalah artis. Wah, kaya apa Yuli, ngalih, pokoknya bungas tadi. Kamu sampai tamimpi basah itu berarti artis aja kalah. Jadi kan habis mimpi itu bangun. Jadi kucek kaya nih. Kucek, kujapai dasar apa cukup basah nih kan. Nah, tadi tahu orang di mimpi, pokoknya di mimpi itu kaya itu aja gitu lah. Pokoknya dasar kisah-kisah kakawanan ini memang didatangi binian kayak gitu. Kada tiga kali, lima kali dasar banyak. Banyak, dasar banyak yang mengalami sudah kan. Oh. Lawan banyak yang mantis dasar tabukti gitu. Dasar, tapi ada aja nah aku mantis. Kan penasaran deh kan, mah nang membuktikan pandiran kawan tuh nah. Jadi ada lagi yang lucu, kawanku saikung orang Barabai jua. Situ jua. Sakali ke sana inya. Dasar bujur sampai takaluar lah. Jadi malam isuknya rasa nyaman dia lagi ke situ pulang ya. Cah. Mau lah dua kali satu orang tuh. Jadi nah habis itu tuh kada tahu lagi pang inya, kada apa, kada menakuni lagi gitu nah. Entah kejadian tuh ya pulang kah kada tahu itu. Hemat nih tuh. Kada sarana kakunding. Iya, pas kawanku tuh inya memang bujangan pang jua kan, yang handak mencobai dua kali ini. Aduh, pantas. Mungkin, aduh, mungkin masih penasaran nih, jangan. Nyaman kira-kira. Ayo lah, Guru lah. Ya, ya, ya. Mungkin itu aja sepenggal kisah dari kawanku ini yang begawi tadi di sebuah perusahaan dan mengisahkan kejadian-kejadian yang ada ngerinya, ada lucunya jua. Ya. Kita undang lagi kena mun ada kisah nang hanyar, ya kalo. Nah, mudah-mudahan buhan pian terhibur jua. Terima kasih sudah menonton podcast sederhana ini dan terima kasih buat Guru. Ya, aku terima kasih juga sudah diundang ke sini. Iya, iya, iya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.